Rhaid cofio mai dyddiau dychrynllid dirwasgiad economaidd oedd y rhain pan oedd canoedd o filoedd o Gymru yn pydru mewn tlodi ar y dôl, ymddangosau fod cyfalafiaeth yn mynd â'i phen iddi. Aethom i ddowles i weld canlyniadau'r diweithdra. Roedd 90% o'r gweithwyr dir a glo yn o'n ddiwaith. Yn ymestyn i fyny'r stryd ddi-liw, roedd rhesi o siopau gyda estyll yn lle ffenestri. Gwelwn effaith ddychrynllid y dirwasgiad mewn cymoedd eraill, Taf a Rhymni, Rhondda a Chynon, pan awn yno i siarad dros y blaid mewn cyrdde awyr agored. Dewisem le hwylus i gynnal y cyrdde, ar gornel stryd neu ar sgwâr neu dwyn, ac yna dechrau treithi. Weithiau tynnud eitha torf. Dro arall byddai 3 neu 4 o blant a chi yn gwrando. Yng Nghlynedd yr oedd cartref arwrol Oliver J. Evans a drefnodd gannoedd o'r cyrdde hyn yng nghanol y gorllewin Morgannwg a de Sir Gar. Ar y dechrau, tueddau Oliver, fel llawer un arall, i gredu fy mod i'n rhy feddal. Gentle oedd ei air caredig i wynebu cyrdde Gerwyn, fel y gallai ambell gwrdd fod. Yn Honopandi, mewn cwrdd lle roedd Kitch a Wyn Samuel yn siarad, trawyd Oliver yn ei dalcen a charreg nes bod y gwad yn llifo dros ei wyneb a'i ddillad.